Kabayatan na Nadalus nga Enerhiya ti Ilocos Norte mas mapaduras. Deta po iti report ni Idol Glenn Batuyong iti Damagluka. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please come in. Nakipagkita ti Buhawin Energy North Luzon Corporation ken ni Governor Cecilia Araneta Marcos iti provincial capital ta pinagsaritaan da dagiti programa iti renewable energy ken dagiti mabalin apan nagtinulong amang suporta iti panagbalbaliw iti Ilocos Norte iti Nadalus nga Enerhiya. Intampok ti diskusyon tinabingbingay apan nagkumit ti panagduras kadagiti sustainable initiatives amang suporta iti panagduras ti ekonomiya ken mangpapigsa iti seguridad iti enerhiya iti probinsya. Kabayatan na nagatender pa ni Governor Cecilia Araneta Marcos iti serbisyo ang mapagdalkan para iti narimat nga aglawlaw 2025 Search for the Cleanest and Greenest City Municipality ken City Barangay ken Schools Awarding Ceremony ijay SM Lawag Activity Area. Pinaregta na ti amin agtultuloy ang makipagpaset ken agtitinulong da amang itandudo iti bingbingay a pagrebbengan amang taginayon iti clean and green ken sustainable nga Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.